Presiden saq yaq pilih niki, Bapak Ibu, calon araq telu. Saq yaq pilih araq sekeq. Muq embe yaq pilih? Nggih, saq telu baruq. Anies solah. Prabowo solah. Ganjar solah. Anies penter. Prabowo penter. Ganjar penter. Mun ndeq penter, ndeq lolos uiq leq pencalonan. Nggih? Nah, siq penter nyampun lolos. Muq laguq eleq saq solah, solah, solah. Penter, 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 araq saq paling solah. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadhihi sanatil jadidah wa hiya fi syahri Yanayyiril mu'azzam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa qala ta'ala aidan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus dani-dani para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, wanita, singkatnya bapak ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Puji syukur tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla, karena dengan berbagai limpahan rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya, sehingga pelungguh tiang iliq bian-bian saq mangkin niki selaput pulih rauh hadir dalam rangka kita sama-sama ingin mendekatkan diri kita kepada Allah di dalam mencari ridhonya sekaligus di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang saq karing sekediq. Mbe te ruen jelo bulan pelungguh tiang akan dipanggil untuk menghadap ke hadirat Allah, itu untuk mempertanggungjawabkan ruen pegawean saq seberaq leq dunie niki. Alhamdulillah, leq jelo mangkin niki selapuq pelungguh tiang pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, tanpa terasa jam begenti jam, jelo begenti jelo, minggu begenti minggu, bulan begenti bulan, tahun berganti tahun. Mun ndeqn terase pelungguh tiang mangkin wah tame tediq tahun baru 2024. Tepat tanggal 6 bulan Januari 2024. Setiap pelinggih tiang bedait kance tahun baru, baik tahun baru Hijrah maupun tahun baru Masehi, dengan sendirinya beromboq umur setahun. Bekurang jatah irup setahun. Kematian siri rapet setahun malik. Karena bilang tahun, bilang bulan, bilang minggu, bilang jelo, bilang jam, bilang menit, bilang detik. Pelinggih tiang siri rapet, siri rapet tetinik mati. Laguq lueq manusie ndeq insap, ndeq sadar, paran diriqne tetep bajang. Paran diriqne tetep sehat. Paran diriqne tetep kuat. Sementare napi pengendikan malaikat Jibrail, peringet rage baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta, fa innaka mayyitun. Eh Muhammad, irup bai berembe-rembe entan mele. Em nuntang, em nongkiq, em tokol, em nganjeng, em pelai, em sembahyang, em dendeq. Em tamat sembahyang, ape guaq. Em gawe, masih tah. Pengendikan malaikat Jibril. Berembe-rembe entan mele irup. Fa innaka mayyitun, laguq inget, nyikem tepaleq isiq mati. Jadi pelinggih tiang teboyaq siq mati, Bapak. Ndeq pelinggih tiang boyaq mati. Lamun naq pelinggih tiang boyaq mati, sekeq-sekeq tiang yakin jamaah Pauq Pampang ndeq man araq yang milih mati juga. Silaq araq yang milih mati, coba angkat ime. Ndaraq. Mun iniq juru mati karing 100 taun malik. 200 taun. Laguq berembe-rembe entan ndeq milih mati, Bu. Berembe-rembe entan taq takut parap mati, Bapak, apapun alasan kita. Ndeq man cukup sangu, ndeq man lueq amal ibadah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, manik Allah. Lamun wah dateng searan ajal, ndin bau tepemaju, ndin bau tepemundur. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, irup pelungguh tiang tebagi siq Rasulullah jari telu. Entan saq irup seberaq leq dunie niki telu macem model dengan irup. Mbe saq telu? Pertame, dengan saq aget irup. Kedue, dengan saq rugi irup. Ketelu, dengan saq bangkrut irup. Lamun tiaq teketuan mangkin Bapak Ibu, mbe yang pilih, dengan saq aget irup, rugi irup, atau bangkrut irup? Saq aget. Belum tentu. Timaq ya pilih haq aget irup, laguq belum tentu. Baruq rate-rate pelinggih tiang melet pilih saq aget irup. Mbe dengan saq rugi irup, manik Rasul? Bisa dipertimbangkan nanti Bapak Ibu, mbe mung kayunan, nggih. Saq mbe teparan dengan rugi irup? Manik Rasul, apabile taun saq wah liwat kance taun baru mangkin, ie pade ruen aktivitas ibadah te. Tidak ada penambahan sama sekali, ie rate. Taun 2023 sawi, enggak entan tau zikir araq 10, 15 setiap selesai sembahyang. Masuk taun 2024, tetep araq 15 entan tau zikir. Taun 2023, enggak entan tau ngaji sekali sebulan. Tame taun 2024, tetep sekali sebulan. Tidak ada sama sekali penambahan ibadah, niki teparan dengan rugi. Lamun ndeq naraq ruen aktivitas ibadah same teromboq. Ie pade ruen ibadah taun sawi ie, taun semangkin ie, niki termasuk dengan rugi. Nggih. Saq mbe termasuk dengan bangkrut? Manik Rasul, sai-sai umat kaku, ie solahan, ie pacuan, ie lueqan mun gawe ibadah leq taun saq wah liwat kance taun saq baru saq dateng. Taun 2023, enggak entan tau ngaji araq lime misalnya sebulan, atau araq empat sebulan, bilang minggu lalu lapaq ngaji, empat sebulan. Tame taun 2024, kurang. Nduk kene. Nggih? Araq telu lalu ngaji sebulan. Nike saq taun 2023, 50 entan tau zikir setiap selesai sembahyang. Tame taun 2024, Kurang dari selae. Niki termasuk dengan bangkrut. Lamun solahan ibadah tahun saq wah liwat kance tahun saq dateng niki. Niki termasuk dengan bangkrut. Sambil termasuk dengan aget. Sai-sai umat kaku, ie solahan ruen ibadahan tahun baru ketimbang tahun saq wah liwat. Tahun 2023, enggak entan tao zikir araq 10. Masuk tahun 2024, naik jari 30. Nggih. Tahun 2023, enggak entan tao ngaji araq sekali sebulan. Tame tahun 2024, jari empat kali. Jari solahan ibadah tahun baru ketimbang tahun saq wah liwat, niki termasuk dengan aget. Nah, ie awinan niki, Bapak Ibu, baruq rate-rate pelungguh tiang pileq adeq saq aget irup. Nah, berembe care? Salah satu cara dengan menambah aktivitas ibadah pelungguh tiang. Mu insya Allah, Bapak Ibu, dan nanti di penghujung pengajian, isi te sambut tahun 2024, isi teromboq ruen aktivitas ibadah, insya Allah bareh tutupen siq zikir nyeribu. Siap, Bapak Ibu? Ah, ndeq saq ngerumun, nggih. Muka taun ndiq kok nyeribu, wah, mangan dulu balen ke baru. Insya Allah, mangkin isi tiaq sambut tahun baru, isi tiaq buka lembaran baru, rapot baru. Sengaq mangkin pelungguh tiang din bine maraq kanak-kanak saq sekolah. Wah, kenaikan kelas, tinggal tebagi rapot, lembaran baru. Lembaran baru niki, ye tulis nisi angke-angke saq atas-atas. Artinya, mari kita awali sambut tahun baru 2024 ini dengan zikir kepada Allah ye nyeribu, insya Allah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, mangkin pelungguh tiang ada di awal tahun. Tahun, napa niki, bulan pertama, bulan Januari. Tesebut endah tahun mangkin niki tahun politik. Kenapa disebut tahun politik? Sengaq mangkin lemaq tanggal 14 bulan Februari, Bapak Ibu, ye pileq lime manusie. Ye pileq lime dengan. Nggih, saq pertame, ye pileq wakil teleq kabupaten. Saq kedue, ye pileq wakil teleq provinsi. Saq ketelu, ye pileq wakil teleq pusat. Saq keempat, ye pileq wakil teleq daerah masing-masing, DPD. Saq kelime, ye pileq wakil saq jari presiden. Untuk memimpin Negara Kesatuan Republik Indonesia, presiden. Nah, eleq saq lime baruq, Bapak Ibu, araq due bedowe gambar. Saq telu jaq aran doang ye tecoq. Nah, mun saq due jaq araq foton DPD dait presiden. Presiden saq ye pileq niki, Bapak Ibu, calon araq telu. Saq ye pileq araq sekeq. Mu mbe ye pileq? Nggih, saq telu baruq. Anies solah. Prabowo solah. Ganjar solah. Anies penter. Prabowo penter. Ganjar penter. Mun ndeq penter, ndeq lolos uiq leq pencalonan. Nggih? Nah, si penter nyampun lolos. Mun laguq eleq saq solah, solah, solah. Penter, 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 araq saq paling solah. Araq saq paling penter. Sai niki saq paling solah, paling penter, ndeq kaq kampanye tiang. Dengan ndeq jari tim sukses. Nggih, mohon maaf. Ya, mau jadi tim sukses, tim doang sukses kadang-kadang. Sekeq calon dateng, iban berong, side doang ye tepilih leq mati. Tadi angke peng 25 juta. Dateng calon saq lain malik, bani kuntal kandik langsung dande, nah. Wah, langkep jamaah kisi, side doang ye lain lemaq. Tadi ang 25 juta. Sekeq calon dateng, bani belet masjid untuk merembo. Side doang, ya lain jamaah tu. Tebing 25 juta malik. Wah, 75 juta mawon. Lemaq demen pencoblosan, jelo pencoblosan, malah dua mawon suara. Saq ngelecok ni de senine doang. Timen doang sukses, Bapak. Mun tiang jaq ndeq jadi tim sukses. Ndeq ke kampanye. Sengaq lueq laloq untuk menapa niki peraye, Bapak Ibu. Gara-gara lain mut pilih calon, ndeq saling kewaq. Sekeq jauq calon saq lainne jauq malik, ndeq saling napa niki, saling pesilaq gara-gara calon. Kembeq tebude bedemplok. Kembeq tebude toran dengan enak mau terima gaji lemaq. Nggih, jutaan gaji DPR, Bapak. Mu pelinggih tiang, ndeq saling kewaq gara-gara saq lain bepilih. Mu kembeq tebude bedemplok, bute toran jari manusie. Dengan enak-enak terima gaji, mu ite telaknat, bongih si neneq. Dengan jari presiden, ite ndeq saling tukaq. Lamun maq wah aji ayat Allah yang mengatakan, "Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz." Sejak ndeq, insyaallah ya, natalan niki pade besiaq besiut. Ndeq tapade saling kewaq, ndeq tapade saling ndeq tukaq. Lamun tah ngerti napi manik Allah saq baruq. Sengaq napi pun kejadian-kejadian yang terjadi di dunia niki, Bapak, wah araq sendeqman tepiaq dunie lantung langit. Sudah ada dalam genggaman, dalam ketentuan Allah. Taun ni, bulan ni, ni yaq jari presiden, ni yaq jari DPD, ni yaq jari DPR, ni yaq jari camat, ni yaq jari kadus, ndeq bau bengaq. Laguq kembeq lueq ie gaq gara-gara ndeq saling kewaq. Lain mut pilih kadus, ndeq saling pesilaq. Nah, coba tolong pikirkan manik Allah saq baruq. Nggih. Berembe-rembe tetap melet laloq dari presiden, lamun ndeqman araq ridhen Allah, baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndeq naq jari. Nggih. Timaq ndeq wah sugulang kepeng, ndeq wah lalo kampanye, tetapi di sana Allah ridho, Bapak Ibu, pasti ya jari. Cuma pelungguh tiang saq jari manusie wajib berusaha. Sengaq napi manik Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ndeq naq robah nasib sopoq panjak, lamun ndeq mele robah nasib mesaq. Nggih. Pade maraq julun malem, niki bagian Batu Keliang, bagian anu. Demi tinggas tesatu medarah, maraq ngusul sekeq terune, laguq terune wah toaq, Bapak. Pas 55 taun, ndeqman merariq. Medateng leq julun tiang, tunas syarat, Tuan Guru, adeq entun jodoh. Berembe-rembe entan ndeq amaq melet merariq, berembe-rembe tetap melet. Nggih. Lamun ndeq wah usaheang, mu ternyate ndeq wah menanti jodoh ni leq bale. Aku jauh ye anu, ini nasib akan jodoh leq bale uni. Jangke 55 taun ndeqman ini teri jodoh. Kembe, ndeq wah lalo berusahe. Ndeq wah lalo teleq dengan nine. Mun paran ali tu tatungang si neneq dengan nine ni, so ndeq nini. Nah, pade ndeq bine maraq mangkin, Bapak. Cuma kita berusaha. Presiden mangkin telu ya pilih calon. Boleh berusaha dengan cara berkampanye. Laguq kendeq sampai luar rel, keluar kita dalam kampanye niki dari rel-rel ketentuan yang sudah diadakan. Nah, terutama money politik pun teparan. Sebagi-bagi uang. Ingat-ingat, Bapak Ibu. Nggih? Lemaq araq aran serangan pajar, endah. Nah, araq aran serangan pajar. Maraq lemaq arum, tiap memilih, mangkin wah begelining tim sukses bagi kepeng. Saq bebagi 50.000 araq, saq 100.000 araq. Dendeq jual negara isi kepeng 50.000, 100.000. Kasihan negara niki, Bapak. Mbe yaq lain. Tejauq negara niki selama 5 tahun ke depan. Ibu, lemaq dimin dateng tejuang kerudung, wah, aku jaq tie, wah, ya kelecong. Masa tejual negara siq kerudung jilbab sekeq. Sengaq araq antu perayu. Weh, bebeng juk masjid, permadani pire mun, anu, bagi juk masjid. Genset. Maka-maka pun lecokan, mun ndeq naraq bangun suare. Lemaq dimin ndeqman subuh wah telang ke permadani selu, mun golong mandi. Nah, model-model seperti ini banyak sudah terjadi besok. Iye, awinan niki melet onyaq-onyaq, Bapak Ibu. Saq mbe paling solahan, saq mbe paling penter, tunas petunjuk iliq Deside Allah. Sengaq wah jelas manik Rasul, Bapak Ibu. Saya'ti zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Yaq dateng sopoq zaman eraq leq umat kaku. Leq mbe zaman seno lueq umat kaku engkah demen ngaji leq tuan guru. TV tu demen ngaji, HP. Engkah na perapet diriq ndi dengan alim. Engkah na bontolan dalam semangat fatwa-fatwa ulama. Kalau ini sudah terjadi, manik Rasul, lueq umat engkah ngaji leq tuan guru, engkah na bontolan semangat base dengan alim, perapet diriq ni leq ulama, ye tepentunang telu azab isiq Neneq. Inget niki manik Rasul. Ye tepentunang telu azab. Salah satu di antara yang tiga azab, ye tepentunang pemimpin-pemimpin yang zalim. Saq ndeq ne takut-takut, ndeq ne parap-parap, sedaq akidah pelungguh tiang. Nggih, tatanan agama diabaikan. Nah, kalau ini sudah terjadi, ya tepentunang telu azab. Pemimpin lemaq ya, yang zalim, ya taek. Kenapa? Karena pelungguh tiang tidak mendekatkan diri kita kepada ulama. Laeq masih keinget tiang Bapak. Waktu SMP, napa aran ke SMA, ada satu mata pendidikan, mata pelajaran, PMP. Aran laeq nggih. PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Begenti jadi presiden, tehapus pendidikan PMP, Bapak. Engkah naraq pendidikan PMP. Napi akibat? Coba bandingangan mangkin. Saq aran adat, sopan, santun, tertib, tapsila, sidi, sedasa, norma-norma agama. Coba perhatian. Mbe solahan adat kanak laeq, kanak mangkin? Jaoq beden adat kanak mangkin kance kanak laeq. Lamun pelungguh tiang laeq, lamun teperinget siq dengan toaq, ndeq bani cengaq. Nunduk sugul mekenyet tete. Lamun tesiliq siq dengan toaq, telu jelo kadang-kadang ndeq semel mangan. Bedoe sifat lile. Laguq napi adat kanak mangkin, Bapak? Lamun teperinget siq inaq amaq, bejik-ejik nae. Saq aran adat, sopan, santun, tertib, tapsila, sidi, sedasa kanak mangkin jaoq merosot. Kenapa? Moral tidak ada, tidak diajarkan di dalam bangku pendidikan. Hilang pendidikan moral Pancasila. Yang kedua, nggih, dasar negara Republik Indonesia Pancasila. Panca lime. Sila dasar, lima dasar negara Republik Indonesia. Terobah, ian terobah mangkin, Bapak. Jari Trisila. Ian terobah jari Trisila. Telu, ya, jari dasar negara. Pertama akan dihapus ketuhanan yang Maha Esa. Itu akan dihapus, Pak. Nggih. Wah araq wancane mangkin niki. Yang tesedaq pendidikan agama, yang tepentelah pendidikan agama malik. Ini bangku SD, SMP, SMA. Tidak ada pendidikan agama lagi. Leq KTP lemaq Bapak engkah kene agama Islam, agama Kristen. Dikosongkan. Jari kanggo te ndeq beragame. Ada dari PKI. Nggih. Kanggo te ndeq beragame. Mbe-mbe leq milih beragame boleh. Aniki. Kalau pendidikan agama sudah dihapus, mu berembiaq dari kanak lemaq, Bapak Ibu. Lamun te ndeq lalo oloq di pondok pesantren. Nah, untuk itu mulai dari mangkin kita berpikir, kendeq tergiur si kepeng 50 ribu, 100 ribu, tetapi ini yang akan hancur agama kita. Engkah na tanunin dengan rukun sembahyang, rukun wudu, niat wudu, mandi suci, engkah na tao kanak, Bapak. Lamun mandi lalo pesekolah na pondok pesantren. Ndeq na tao nunin pandi mayit dengan mati kanak lemaq. Lamun te ndeq oloq di pondok pesantren. Kenapa? Karena pendidikan agama akan dihapus. Nah, nggih. Untuk itu, Bapak Ibu, di antara yang tiga tadi, saq paling solah, saq paling penter, mari kita minta petunjuk kepada Allah. Salah satu saq napi rengki, saq jaq pilih, Bapak Ibu, dengan-dengan saq bedoe dasar agama. Saq bedoe dasar agama. Nah, adeq naraq gamaq takut tan sekediq ini neneq. Mangkin pelungguh tiang sampun teboyen masing-masing ileq YouTube, ileq TV. Bagaimana calon yang tiga ini? Tiang maraq tiang sabar, ndeq ya kampanye tiang, ndeq ya jual, napi rengki calon. Sai-sai yang silaq. Laguq paling anu, paling ngendin dengan-dengan saq araq agama. Dengan-dengan saq beragama yang tebal agamanya, sai leq pondok pesantren, latar belakang pendidikannya. Untuk itu, Bapak Ibu, nggih, karing seberaq gati yang tamu bulan Februari mangkin. Sengaq mangkin tahun niki tersebut ke tahun politik, ya agak gawatan samangkin niki. Karena semua itu ya calon itu panas semua yang tiga. Nah, ingin saling menjatuhkan. Bagaimana caranya untuk merebut kursi nomor satu Indonesia? Ndeq dia para-para, semen intan naraq, semen untan naraq. Aku ndeq kesebutan satu-satu calon, nggih. Karena kita sendiri sudah tahu itu. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, setiap pelinggih tiang bedait ke tahun baru, araq pire temanikat gawe si Rasulullah? Araq empat. Araq empat, Bapak. Nggih. Laguq mangkin si ndeqn wah ngaji, ndeqn wah perapet dirin leq ulama, ndeqn wah demen ngaji leq tuan guru, sehingga jauh menyimpang dari harapan Rasulullah di dalam menyambut tahun baru. Araq empat temanikat mule gawe si Rasulullah. Laguq mangkin saq telaknat si neneq ie megawe kembe? Karena kita menjauhkan diri dari ulama. 10 tahun saq wah liwat. Tu peraye, Bapak. Lamun tanggal 1 bulan Januari, ndeqm tebeng tindoq tedem. Isi kanak bajang. Mulai magrib, jagaq waktu. Saq teparan aran jam 00. Nggih, macem ni begelining kanak bajang ke motor. Yang jagaq ketat saran jam 00. Lamun wah teng uni jam 00, subhanallah, mercon tepengempuk. Kembang api tepenyalaq. Trompet tetiup. Artis-artis ibu kota tepedateng. Dewi Persik tundang. Ridho Rhoma dateng. Juk Lendang Muhajiri naraq tu peragi. Tepesilaq si bupati. Tejauq anget si bupati. Cita Citata dateng. Masya Allah. Nggih. 2 minggu sendeqman jam Januari, bilang-bilang jebak kau dengan napi rengki jual trompet. Saq jual trompet jari ustaz. Saq beli trompet jari haji. Saq tiup trompet anak ustaz, anak haji. Bekopoq dengan Kristen, Bapak. Nah, lamun dengan Kristen, tanggal 1 bulan Januari ndeq naraq kanggo sugul bale. Pade maraq dengan Hindu, lamun aran Nyepi, ndeq naraq kanggo sugul bale. Dilah teperaq. Dikanggo sugul nggak boleh mengeluar, nggak pergi melaksanakan aktivitas di luar rumah. Ini karena kocek jangke dengan toaq. Ndeq naraq bai bani ya penyalaq dia. Niki taatnya beribadah. Dengan Kristen, tanggal 1 bulan Januari, ndeq kanggo sugul bali, Bapak. Nggih, lamun araq tedait sugul bali, langsung tecoret. Engkah tebing tame agama Kristen. Niki siq tenget-tenget. Niki siq kuat akidahnya dengan Kristen, Bapak. Nah, kenapa nggak boleh keluar rumah? Tanggal 1 bulan Januari kumpul di dalam balin untuk merancang apa pegawean yang gawe saq 12 bulan saq datang. Apa kegiatan yang akan kita laksanakan 12 bulan yang akan datang. Dari ndeq naraq kanggo sugul bali. Mupelinggih tiang umat Nabi Muhammad, kuntum khaira ummatin, manik Allah. Kamu adalah sebaik-baik umat. Ambandingan kance umat Kristen, jauh. Dengan bali, apalagi dengan Hindu, lebih-lebih ndeq naraq ya dait kemuliaan dengan Islam, manik Allah. Tetapi kemuliaan yang diberikan oleh Allah, dia injak-injak, dia hina pemberian Allah. Dengan tiup terompet, tiup terompet dengan cara dengan Yahudi. Cara dengan Kristen. Nggih. Tiup terompet. Penyalaq kembang api, mercon tetiup. Artis-artis bintang atas, nggih. Papan atas, bih kepesilaq. Ngecok leq bawon panggung, bekuih bekaroh setan kesenengan. Nangis malaikat-malaikatnya Allah melihat kejadian yang dilaksanakan oleh umatnya Muhammad. Maksiat yang dilaksanakan menyambut tanggal 1 bulan Januari, dosa-dosa saq wah telaknat siq neneq ie mut gawe. Ini saking kita bodoh. Tetapi alhamdulillah, Bapak. Tanggal 1 bulan Januari sawi, ndeq naraq muk dengah mercon tepengempung. Ndaraq muk dengah terompet tetiup. Ndaraq muk dengah mercon tepengempung. Ndeq naraq artis-artis ibu kota tepedateng. Mun taun 10 taun saq wah liwat jaq, masya Allah. Araq aran Cita Citata. Araq telu kali menyanyi Cita Citata. Sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Ie unin benyanyi. Telu kali benyanyi leq bawon panggung, tebayah tupaq siq bupati 750 juta. Nah, ini. Berarti sekali benyanyi, 250 juta. Niki biaya. Mu coba tuan guru jangke pajok lelaq bekuih. Jangke preot bekuih, Bapak. Bab surga tekupas, neraka tebuka. Araq selain ie. Laguq alhamdulillah, maulid sawi, Bapak. Araq 129 leq tiang tundang ceramah maulid sawi. Kadang-kadang enem tak ngisi sejelo. Wah sekali demen dateng ceramah leq taoq saq kedue. Demen dateng leq taoq saq kedue, wah ngantih panitia saq ketelu. Ya bejemput, Bapak. Ndeqman ceramah. Sangka demen ceramah. Mutu leq julun podium tu nanti ke. Mulalang semberang kindat mate. Suruh kengkah. Berembe tak ceramah 10 menit. Demen selae menit ceramah, Bapak. Enggak mun perintah kejam. Maidam dengan tegege tiang lamun tetunggu sana. Mu sekedar 30 menit, muk pengkah langsung. Ndeq kuawe tegege siq panitia saq ketelu. Kecewa jamaah saq lueq, Bapak Ibu. Aniki wah entah silaq, sengok tepaleq, tengok tetantih tiki leq jamaah saq ketelu. Muk becat-becat dindin, toro sisi panitia tepetae kojuk mobil. Muk panitia saq baru kecewa, mangkin tuan guru, wah jari pesaji niki, wah ie hajat jamaah, laguq waktu dateng tu leq dalem mobil. Ie tadan, mun ndeq mauq mangan bajari. Kire kali tesiliq tu, dibalik si nyonya ni, Bu. Enem lumbar maulid kembeq nyoh mendaran sekali-kali. Sing berembe tambah mangan, ndeqman tutuq, wah tetep pelai. Ha. Model tamu ndeq mele mangan, muq nyerepek panitia niki. Gupuh, Bapak. Mun demakak langsung amplop. Mun tamak lu dalam jas, kan. Muq lenting lawang montor niki. Betul to kida apa nih, jas niki. Tebel lidah apa nih? Amplop sen. Dah, lebih isi. Dihormati kau dateng Bali. Dene dateng Bali, Bapak, ndeq nyerang buka jas, buka sorban, nu lain tipe ime langsung. Baik amplop. Buka-buka muq resep dokter. Mbili kaq bikin resep dokter ni. Atau mungkin ye salaq mun bait siq panitia. Salaq mun gaoq, Bapak. Muq kantin jangke jam 12 malem. Lamun salaq mun bait, pasti nali tiatur, bare sasa asli onik bait. Jangke jam 12 ndaraq dateng. Baru kata metinduq setengah sekeq, "Assalamualaikum." Wah, iye, wah, tie, onik bait. Mok sogol becat, mu tetu ni ye, Bapak. Sambilan sabegigit. Ampure, Tuan Guru. Siq gupuh ke baruq ndeqman medaran. Iye, apa usah. Demak amplop niki salaq muk demak. Resep dokter, resep senine. Kene kalau beli ya. Sakit senine, tebing resepnya lu tebus. Anding kembi-kembi aneh, aneh bayar. Meniki saseli menebe amplop. Demen wah oleh, mau bukan, mau tetu, Bapak araq selayu. Nah, niki jaoq bede. Jaoq entat bedeang antare dunie kance langit, perkare dunie dait kehidupan akhirat. Lamun untuk dunie jaq banin tebih, Bapak. Apalagi tepegawe anak ketibu, timaq ndeq bedoe kepeng, banin sandaq kebon, nama. Banin sandaq bangket, kata. Pokokne araq siq taq lalo siwe kecimol, siwe dado, gorok sampi, banin tebekorban. Laguq lamun untuk akhirat lain jaq, la ilaha illallah. Tetik, tetik kuning teri siq perasaan. Muang apalagi tu peraye, Bapak Ibu. Jelo Kemis, nggih, tuli aiq leneng. Hei. Setiap selesai ngaji, sendeqman bedoe, sorban kelampaq, tisiang amplop, nah pergi si kepeng. Muq araq saq kepeng mainan kanak-kanak nu, muni isiq endah tu. Sai bai, siaq kepeng, kepeng jeluang kanak-kanak kasih mekedek niki. Masena ndeq taun melaloq ruen kepeng asli dait palsu ni bai. Laguq ape ya tuniq Bapak, wah iye, wah iye rezeki tu deh. Ha, niki entan lah jaoq entan bede. Pelinggih tiang setiap bedait kance taun baru araq empat menika gawe. Mbe saq empat? Pertame, napi manik Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sai-sai tao syukuri ruen nikmat saq wah kembeng, ye keromboq siq nikmat-nikmat saq lain. Nikmat napi yaq syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu? Terlalu banyak nikmat yang sudah diberikan oleh Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Sepenter-penter tajari manusie rekeng ruen kelueq nikmat saq wah tekican siq Allah Taala, sekeq-sekeq ndeq naraq ye tao rekeng. Saking banyaknya nikmat yang diberikan oleh Allah. Salah satu nikmat saq wajib tesyukuri, Bapak Ibu, pelungguh tiang masih tekican nyeleket nyawe tiriq awak. Masih tao berembuk, menghirup udara tahun 2024. Dengan waktu mumang kene, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dengan wah tempuh kene almarhum, almarhumah. Dengan saq araq bareh kemalem ye nelung. Araq saq ye mituq, araq saq ye nyiwaq, araq ye metang dase, araq ye nyatus, araq wah setaunen bilin dunie niki, Bapa. Mu pelinggih tiang masih tekican irup nyeleket nyawe tiriq awak. Alhamdulillah. Nah, mu dengan wah jari Tanaq. Pelinggih tiang masih tekican irup, alhamdulillah. Nggih. Saq kedue, saq wajib syukuri. Nah, berembe ente taq syukur, eleq ente saq tekican masih berembuk, masih irup, dengan menggunakan sise-sise umur te untuk menghambakan diri kita kepada Allah. Saq kedue, saq wajib syukuri, Ibu, wa sihhata qabla suqmika, manik Rasul. Jaga waktu saq sehat, sendeqman tedait siq waktu saq sakit. Pelinggih tiang pertame masih teirup, masih nyeleket nyawe tileq awak, masih tao menghirup udara 2024. Yang kedua, masih tekican sehat. Dengan lueq masih irup, Bapak. Nyeleket nyawe leq awak, laguq to rumah sakit ente senoq irung. Wah pire nyeleket, kabel leq awak, Bapak. Wah tame juk ruangan ICU. Kadang-kadang wah koma, nyeken taji. Nu pelinggih tiang masih tekican sehat. Alhamdulillah. Berembe ente taq kadu kesehatan, ente taq syukur leq Allah Taala saq masih tebeng sehat. Kesehatan kita ini mari kita gunakan untuk seefisien mungkin. Dendeq doang yaq siap pekesiaq-siaqan. Cara kesehatan teniki, mumpung masih sehat. Lah mun toaq sehat, mun toaq sakit, Bapak. Berembe-berembe kemelet, maq tao ngaji, ndeq tao lampaq ngaji. Dendeq maq lalo ngaji, medaran doang ndeq naraq balung, Bapak. Apalagi ndeq lampaq ngaji. Mumpung masih diberikan kesehatan, mari kita gunakan. Mumpung ada waktu, nggih, diadakan oleh panitia menghadiri majelis taklim, mumpung saq masih sehat, hadir di majelis taklim. Ini cara kita bersyukur. Alhamdulillah. Yang ketiga, saq wajib pelungguh tiang syukuri leq Allah Taala, wa faragaka qabla syughlika. Jaga waktu saq ngolah, sendeqman tedait siq waktu saq repot. Lamun toaq repot, araq doang alasan telemaq. Nggih, lamun wantun taun, apalagi wah mulai nowo, mulai nambah, araq alasan mandi dateng ngaji. Tet ngaji batur, ya aku nambah. Nggih, aku betupaq nenggali, aku betupaq ngembut, aku betupaq nowo. Iya alasan. Wa faragaka, malik sendeqman tedait isiq satu hal yang tidak ada duanya, kesibukan kita ketika kita berhadapan dengan malaikat maut, Bapak Ibu. Itu kesibukan yang tidak ada duanya. Lamun berembe-rembe kesibuk, kerepot, masih tao singkirin. Masih tao selakan. Laguq kesibukan kita berhadapan dengan malaikat maut, dengan saq nike tangis di tengah. Doe bande sabun tunah kangen, ndeq perangan. Inaq amaq saq nike tonton, ndeq dengah, isiq nike berhadapan, sibuk kita berhadapan dengan malaikat maut. Yang pertama nikang siq Rasulullah, jaga waktu saq molah, ingat, sadar, insaf mangkin. Sendeqman tedait siq huru-hara yang namanya kesibukan kita berhadapan dengan malaikat maut yang litu rurut nyawe. Sehingga dari berbagai macam arah malaikat maut, berbagai macam bentuk, berbagai macam jalan untuk mengeluarkan nyawe pelungguh tiang saq araq di dalam awak. Pertama lewat biwih, lewat kentok, lewat mata, lewat irung, lewat semangat, lewat ime, lewat naen. Niki mbe telangan yaq besegulang nyawe pelungguh tiang tergantung leq ruan amal. Nah, lueq dengan tebeng masih irup tao berembuk siq Neneq. Sehat naraq, kuat naraq, sempat naraq. Laguq dateng ojok pengajian di nini. Nggih. Ain sempat ni molah ni balik. Laguq entan saq dateng ojok pengajian tidak ada. Kenapa? Yang keempat, belum ada petunjuk dari Allah. Nah, iya, saya wajib syukuri pelungguh tiang yang keempat manik Rasul, pelinggih tiang masih diberikan petunjuk hidayah oleh Allah. Pelinggih tiang saq hadir leq majelis ilmu niki, Bapak Ibu, iya rata-rata araq saq uiq teketuk atin. Araq saq uiq bian, araq oneq kelemaq, araq baru zohor, teketuk atin siq Neneq. Araq saq uiq karing seminggu. Nggih? Teketuk atin. Oh, Sabtu saq dateng pengajian tu leq masjid. Araq saq uiq, engkon inget. Oh, pengajian lemaq ingga sasar tu di masjid. Ini petunjuk, Bapak. Araq saq uiq bian, araq saq uiq kelemaq, araq saq baruq demi tesetel kaset ngaji. Ah, tetu pengajian. Ini petunjuk. Ie ampun tao hadir leq majelis niki, Bapak Ibu, sengaq napi? Gara-gara petunjuk. Lamun ndeq naraq petunjuk dari Allah, hidayah dari Allah, baluq Muharram siwan Sapar, ndeq gemes ie dateng ojok masjid. Timaq tumumang isi merebot, timaq tesetelan kaset ngaji, timaq belok-kelok, jamaah lampaq leq julun balen. Baniat nyisip bui TV, kendeq bengaq. Kendeq bingung. Menonton dengan ngelok lampaq ngaji, nie jaq beceriri tengerokok ini bawon berugaan. Kendeq bengaq, kendeq bingung. Sengaq napi? Tidak ada petunjuk oleh Allah, dari Allah. Linggih tiang, Bapak Ibu, rata-rata. Dendeq nerapat, jaoq tebalen. Kalau sudah ada petunjuk, nyunjut kata. Mut suruq bain teliti atung. Kenapa? Atas dasar petunjuk. Lamun toh bedoe petunjuk dari Allah, diberikan petunjuk oleh Allah, ie mesang, ie menait gawe ibadah, Bapak. Ie ampun sembahyang anu tepaksa, idap sembahyang. Sembahyang maraq dengan tepaleq. Sujud maraq manuk notok. Tepaksa. Kenapa? Petunjuk tidak ada. Lamun toh tekican petunjuk siq neneq bapak, karing demen. Kelebet teteh, ringan, aten temesang, aten tetenang, ie menait mesang, yaq lampaq menuju pengajian. Namun manik Rasulullah, adem saq tetep tebeng petunjuk isiq neneq. Tolong diriq, ya Ibnu Mas'ud. Eh, Ibnu Mas'ud, berembe-rembe kelelah, berembe-rembe kerepot, berembe-rembe kesakit, kendeq sama sekali aja kelupaq bace doe setiap selesai sembahyang. Bace doe, tolong diriq bedoe sekene, "Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina." Apal, Bapak? Ibu? Apal, Ibu? Araq ndeqman hapal nggih? Silaq yaq bareng-bareng sekali. Insya Allah bulan lemaq yaq ketes sekeq-sekeq. Bareng-bareng sekali nggih, tiang juluan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal huda. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Ndeq tao no bahasa Arab, Tuan Guru. Insya Allah nggih. Bau kadu bahasa Sasak. Napi oneq lamun bahasa Sasak? Ya Allah, yaq kaji nunas juk pelungguh de kaji Allah, ican gamaq kaji petunjuk. Nggih. Wal huda niki artinya petunjuk. Ican gamaq kaji petunjuk, ya Allah. Sengaq lamun toh tekican petunjuk siq Allah Taala, senugaq ape saran ibadah, ie tekican tedemen doang, Bapak. Ngaji demen, sembahyang demen, besedekah demen, puase demen, zikir demen. Kalau ada petunjuk. Ya Allah, yaq kaji nunas juk pelungguh de kaji, ican gamaq kaji petunjuk, ya Allah. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Ya Allah, yaq kaji nunas juk pelungguh de kaji Allah, ican gamaq kaji ate takut juk pelungguh de kaji. Nggih. Wal afaf, ya Allah, yaq kaji nunas juk pelungguh de kaji Allah, ican gamaq kaji. Nah, berarti kecukupan. Merasa cukup eleq napi saq pelungguh de kaji ican kaji. Saq ketelu. Kaji nunas jok pelungguh kaji Allah. Ican gamaq ate kaji niki merase cukup. Sengaq lueq laloq manusie ndin iniq merase cukup. Tedait isiq melak, rakus, takabur, tamaq, pelit, kikit, medit, bakhil. Wah tebeng ngen bedoe montor si Neneq, mele beli kulkas. Taun beli kulkas, mele beli TV. Uah beli TV, mele beli kipas angin. Uah beli kipas angin, mele beli mobil. Uah beli mobil, mele petingkat bale. Uah petingkat bale, mele romboq senine. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, manik Allah. Nah, tolong diriq, Bapak Ibu. Ya Allah, ican gamaq ate kaji niki merase cukup. Ndeq melet jaq melet, Bapak Ibu. Teleq dengan sugih, nggih. Laguq harus kita berpikir, kembeq aku kepacu sembahyang, kepacu ngaji, niki sugih. Mu dengan ndeq luah bai, lalo sembahyang ngaji teleq. Mu kembeq kesugih begeledak-begeledak, apa-apa yang gawe, apa-apa yang usahe, lancar doang. Ada hikmah di balik itu, Bapak Ibu. Lamun mate kita sugih, mungkin yang sombong. Lamun mate kita sugih, mungkin yang pelit, kikit, medit, bakhil. Rahasia Allah itu, nggih, ada di tangannya Allah. Ada hikmah di balik rahasia Allah. Nah, yang petolong diriq, adeq saq ndeq merase benci, meriq. Sengaq lamun meniki model, kadang-kadang talu ate. Talu ate, teleq dengan sugih. Dengan beli kulkas, nie telih panas. Ndaraq dulur kande. Dengan beli mobil, nie tame rumah sakit. Mu ya taget-taget, tetangga bedoe mobil, Bapak. Buat sakit, buat nganak senine araq, lalu nyinggaq. Ane doaken biase senine jok rumah sakit nganak. Araq itu nyinggaq. Muni sediah lalu boyaq perampok dengan. Mun dengan perampok tie wah lueq kepeng, lueq cair uni. Aniki jari tunas leq Allah Taala, ya Allah, ya kaji nunas, ate kaji niki adeq merase cukup. Wal afaf, wal ghina. Ya Allah, ya kaji nunas jok pelungguh kaji. Ican gamaq ate kaji niki jari sugih. Sugih ate angen. Sengaq manik Rasul, Bapak, "Laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafsi." Ndeq teparan dengan sugih saq begeledik, begeledak, doe bande. Kepeng jangke miliaran, bangket jangke puluhan hektar, mobil jangke 10, 15. Ndeq nie teparan dengan sugih, manik Rasul. Walakinnal ghina ghinan nafsi. Akan tetapi yang dikatakan kaya, sugih, yang sebenarnya sugih adalah dengan ghina nafsi, dengan saq sugih ate angen. Nah, nggih. Ibu, wah tegal kepeng 3 miliar. Sebutan doang dia tahu. Apalagi tak beduit 3 miliar. Nggih. Enggak, nekat negara sejute, 2 jute. Wah sugih laloq ndeq paran diriq. Wah lueq laloq kepeng atau ndeq paran diriq, sejute, 2 jute, Bapak. Ndeq taoq beli aran wah. Ibu, baruq bedoe beras aran 15 kilo, wah tenang pikiran tu, Bapak. Kepeng sejute bedoe beras 15 kilo, tenang. Demen kelemaq mut lalo meni araq setenge koboq. Demen wah masak mut nyampah. Inggas nyampah mut mandi, mut wudu, mut lampaq lalo ngaji. Inggas zohor tole ngaji, masih beras setenge koboq mut teme one. Ie mut daran malik, mut sembahyang zohor, mut istirahat. Tenang pikiran, Bapak. Dait dengan saq bedoe kepeng 3 miliar. Belum tentu maraq entan ketenang pelinggih tiang. Araq jamaah tiang tu perayu. Bedoe mobil saq nambang peraye sewite, Bapak. Kelueq mobil saq nambang peraye sewite araq 15. Araq 15 bedoe mobil. Mun penambang ojok sewite. Nah, Setiap sembahyang maghrib, Bapak, jam pire sembahyang maghrib? 7.30. Ndeq tao doang yaq sembahyang maghrib, lamun ndeqman bedereq mobil saq 15 baru. Saq ndeqman lebih liti nyetor. Wah sekali baru dateng araq 12 mobilan. Momot, ini sedin lawang. Antih mobil saq karing telu jangke jam 7 malem ndeqman sembahyang maghrib. Masih nyongok antih mobil. Mbe aran lain kesekat noleq mobil saq telu no. Senganu kempe seban, senganu belanturan, senganu teriq, senganu sede, senganu tepaling, ndeq niniq tekican tenang. Pelinggih tiang ndeq bedoe mobil jangke 15, laguq ah kero keteng, Mbak. Tenang angen, nah tunas eleq Neneq. Nggih. Wal ghina. Ya Allah, ya kaji nunas jok pelungguh kaji, ya Allah. Ican gamaq petunjuk, ya Allah. Kedue, ican gamaq kaji merase cukup. Eleq napi saq pelungguh kaji, ican kaji. Saq ketelu, ican gamaq aten kaji takut jok pelungguh kaji, ya Allah. Sengaq lueqan manusie takut kancen manusie. Manusie kan takut kancen manusie, ndeq takut ojok Neneq. Apalagi tadi pegawe, mu atasan yaq merentah, ndeqman tutuq ndeq tesuruq, siap bos. Ndeqman tutuq uni yaq teperentah, kontakne siap bos. Laguq lamun Allah empoh, Allah perentah, "Hayya 'alas shalah," silaq tarik sembahyang, maka makan sembahyang zohor wah jam 3. Sekolah milih. Nah, tolong diriq disi adeq takut ojok Neneq. Yang keempat, adeq tekican angen saq sugih. Yang kedua, Bapak Ibu, pire temen ikat gaweq baru? Araq empat. Yang kedua, dendeq sekedar kecopong doang baru, kelambi, sorban, londong, telekum selatan tebaru. Saq paling penting baru adalah ate, iman. Karena di dalam ati niki ada bercokol, di sana ada namanya iman. Nah, napi manik Rasul, "Jaddidu imanakum." Pebaruq voltase iman. Petaeq iman. Kembeq temanikang jaddidu sejak zaman Rasulullah laeq. Mungkin wah 1500 tahun to tebilin siq Rasulullah. Banyak sekali rampokan-rampokan iman. Nggih. Pebaruq iman, pelihara iman. Karena iman pelungguh tiang masih dikhawatirkan oleh Rasulullah. Ndeqman stabil. Masih labil, Bapak. Masih labil, ndeqman stabil. Ie pun bebase Imam Ghazali dalam sopoq kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali sampun bebase, bile umur de 40, mut ndeq mele tobat nasuhe, adeq sedie tame nerake. Karena kalau sudah 40 tahun, 40 tahun jok bawaq niki masih labil. Lamun berumur 40 tahun, niki iman te masih labil, 40 tahun ke bawah. Ie becat tengoh angih. Nggih, ie becat tengoh angih. Nah, ie pun aliran-aliran sesat. Saya tame jok pelungguh tiang, mun boyaq kanak bajang dulu. Nggih, dia cari mahasiswa-mahasiswa. Sengaq masih labil iman. Tetapi kalau mantan pelungguh tiang, atas 40 sudah stabil, Bapak. Nah, sekalipun sudah stabil iman pelungguh tiang, Bapak, tetapi manik Rasul, "Jaddidu imanakum." Petaeq voltase iman. Pebaruq iman. Karena iman niki, nggih, man amana billah. Barang siapa yang beriman kepada Allah, ndak cukup pelungguh tiang mengatakan, "Saya yakin, saya beriman, saya sadu kepada Allah." Tetapi fayatlubul alamah wal burhan. Ndeq cukup yakin aku sadu kele Neneq, sadu kele jelo kiamat, sadu kele nerake surge. Laguq dituntut oleh Allah. Diminta oleh Allah, mbe bukti entan saq sadu ojok Neneq. Nah, sehingga iman itu selalu dikaitkan dengan amanu wa amanu, wa amilus solehat. Beriman dan beramal soleh, baru akan stabil iman seseorang. Nah, harus direalisasikan dengan amal soleh. Nah, jaddidu imanakum, pebaru iman, manik Rasul. Nunasang ya Rasul, napi siq tapebaru iman? Lueq. Salah satu siq tapebaru iman dengan banyak-banyak menghadiri majelis ilmu, majelis taklim. Alhamdulillah. Iri taoq niki pire kali dalam sebulan? Empat kali. Empat kali nggih. Sebulan. Enem, masya Allah. Enem kali. Leq gubuk niki doang, Pak. Ndeqman tojok due gubuk malik. Saq tarang ke jelo, saq tarang ke malem. Niki salah satu alat untuk menaikkan iman. Sengaq lamun nike hadir leq pengajian, ini takut, ini tinsap, ini sadar, ini tobat. Berarti taek iman tu, Bapak. Nah, pertama iman tetaek. Yang kedua, ilmu beromboq. Saq ketelu, wawasan kita semakin luas, tidak terlalu picik di dalam berkomentar. Lamun girang ngaji. Dengan Salafi, dengan Wahabi, ndeqn gemes ngaji, ndeqn araq pengajian, Bapak. Bid'ah unin. Ini kanggo. Mun sementara pelinggih bintang wajib manik Rasulullah. Karena apa? Di sini wawasan kita terbuka. Lamun girang ngaji. Lamun tendeq ngaji, picik di dalam kita berpikir. Sekediq-kediq bid'ah, sekediq-kediq bid'ah. Nah, pertama iman kita naik, kedua ilmu kita bertambah, ketiga wawasan kita luas, keempat pahala kita bertambah. Sengaq manik Rasul, sai-sai ngaraqang silaturahim, niki ngiket silaturahim, Bapak. Nggih. Sai-sai silaturahim sekali, maraq pahala dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Berarti sekali ngaji, 1000 rakaat maraq pahala. Nah, mu andai tagumane menyilaq, meniki kelueq nem pesilaq. Semula mendek satu dengan menyilaq, Bapak. Nggih. Paling ndeq sekeq yang ngorok sampi. Ndeq semaiq 2 juta meniki kelueq kancam yang mesilaq. Laguq mangkin ndeq butuh biaya panitia. Ndeq tak nyempi jake 2-3 juta, Bapak. Berarti rezeki kita bertambah. Lamun girang hadir, mun girang silaturahim, umur tepebelo, artinya ibadah kita maraq ibadah dengan ribuan tahun. Kelima, rezeki kita ditambah. Lamun girang ngayu, girang lumbar ngaji, Bapak Ibu, teromboq rezeki. Dan masih banyak lagi kelebihan-kelebihan, terutama baru adalah iman kita naik. Yang kedua, manik Rasul saq paling becat tentaek iman sopoq dengan adalah jaddidu imanakum biqaul.